lɛib ur yelli. Yal yiwen ɣef wacu i yettru. Neqqar win yerbeḥ yufa-t, idrimen yebna imuqan, axxam am temdint tafat, nusem seg-s mi ten-muqel. Aḥlil taluft ziɣ tumert, yak ma aɣbel-is d axal. Yal amdan deg wamek i yella, d tamuɣli i yemxallafen, wa d iɣi wa asif yezger, yezzuɣer yid-s iḥulfan. Wayeḍ yečča-t dayen yezder, wis taftist deg-a tafat. Akken yebɣu teḥrez fell-aɣ. Ittcudd-d si yal tama. Ur ttmuqul ar wi tɣileḍ ɣur-sen tefra. Ar bab-nneɣ i yella leslak. Nessaram ɣur-s ad nerǧu. Ṣaḥit a mon frère, tanemmirt. A mon frère, ṣerf-ik. Allah yezzik a mon ami. Ya mačči akka, sɛiɣ ccɣel. Ad iruḥ, ad iruḥ, ad iruḥ, ad iruḥ. Atan ṣṣerf-ik a mmi. Ad k-ibarek Ṛebbi. Ṣaḥit a Nna Skura, ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ d tayeḍ a mmi. Acu tettxtireḍ dinna a gma, atan kullec d ajdid. Akka ḥemmleɣ timeqqranin a Nna Skura. A wlidi, lxir Ṛebbi akked lɛali-t, i diri ala ccer, a ɣ-inju Ṛebbi, inju lmumnin. Atan tḥemmel-ikem weltma-m. Ala, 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 ala. Ala, ala. Ala, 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 ala. Dayen, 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 dayen. Ah. Ah, ula d kemmini. Ah. abrid i k-d-nniɣ deg berra wid yesɛan, kečč teṭṭafareḍ-iyi rrabuj-agi. Anda ẓriɣ nekkini? Ɛni ḥewseɣ-as lejyub-is? Keččini, teṭṭafareḍ ḥaca wid i k-icban. Amek tura? Wigad-agi ur ttnuzun ara? Nezmer ad ten-nezzenz. Tezzenzeḍ? Tezzenzeḍ seg wigad-agi? A wigad-agi ma d aṣeddeq i ten-tṣeddqeḍ, tettawiḍ deg-sen lajer. D acu akini? Awi-ten meqqar ad ten-telseḍ. Ad tekkseḍ meqqar ijerbuben-agi ttlusuḍ akkagi. Ini ya Muḥemmed. Ihi, ad ten-d-awiɣ. Aḥeqq Rebbi lɛali-ten. Azul a Dda Belɛid. Ɛeslama-inek a mmi. Ça va, ur k-yuɣ wara? La, lḥemdullah. Anwa keččini a mmi, ur k-ɛqileɣ ara? D Salem a Dda Belɛid. Anwa Salem? Salem, mmi-s n Ɛetman. Ah, Allah ibarek. A tuɣaleḍ d argaz. Ad k-ibarek Rebbi. Ihi truḥeḍ-d ad testeqsiḍ ɣef gma-k. Akka, ulac acu ara xedmeɣ di taddart. Nniɣ-as ad d-ẓreɣ Krimu-nneɣ. Deg-s ad t-ɛawneɣ ciṭuḥ deg tḥanut, deg-s ad nbrikuli. Ilha a mmi, atmaten am iḍudan n ufus, ilaq ar akk ad msefraqen. Iḥeqqa, umɣar-nni-nwen dɣa, ur t-yuɣ wara? Yewweḍ anda ara naweḍ a Dda Belɛid. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ad as-yeɛfu Rebbi. I temɣart-nni, cwiya ad temqar nettat. Ula d nettat ad tt-iṛḥem Rebbi a Dda Belɛid. Ad asen-yeɛfu Rebbi irkelli. Ẓiḍ a mmi, ddunit-agi i tga. Ay amezwaru, ay aneggaru. Ar dinna yakk ara nruḥ. Akka, akka a Dda Belɛid. I dɣa, amɣar-nni-nwen issufeɣ meqqar lebɣi n wul-is, yexdem akk ayen yettaram meqbel ad immet. Ẓriɣ tmezgem-d mliḥ kečč d umɣar a Dda Belɛid. Akken i d-nekker a mmi. Nezga akkenni. Xas ini d atmaten. Yewweḍ ar lebɣi n wul-is a Dda Belɛid. Lḥemdullah ya Rebbi. Yexdem akk timqulin-nni, ifres akk tizemrin, yexdem cwiṭ n tzizwa, yuɣ-d taqeḍɛit n lmal, ireqqeɛ même taɛecciwt-nni i d-yeǧǧa akken jeddi rrif n wasif. Netta meqqar yewweḍ lebɣi n wul-is. Yewweḍ, iɛac-d rriḥa-nni n tmurt. Yemmut s uzmumeg a Dda Belɛid. Ad t-iṛḥem Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi akk. Teẓriḍ a mmi, win yelhan, d tagi d lmut swayes yemmet. D tagi d lmut i s-d-ittak Rebbi. Baba-k zeddig wul-is mliḥ, mliḥ. Ad sen-yeɛfu Rebbi irkelli. Ad ten-iṛḥem Rebbi a Dda Belɛid. Nekk ad k-ǧǧeɣ lehna. Ad awḍeɣ ɣer Karimu ad t-id-ẓreɣ. Ruḥ a mmi, ad k-iɛin Rebbi. Ad ken-iɛin Rebbi ula kunwi a Dda Belɛid. Ǧǧiɣ-ak lehna, fi laman. Ḥader iman-ik. Ad k-yeɛfu Rebbi a Ɛetman. Meqqar kečč tessawḍeḍ lebɣi n wul-ik. Meqqar truḥeḍ. Truḥeḍ tewwḍeḍ akk ayen tebɣiḍ ad txedmeḍ. Ma d nekkni ur neẓri ara. Ay ɛziz isem-ik, Allah. Allah, Allah, Allah. Yella kra umeṣruf i d-iqqimen neɣ xaṭi? Wacu ameṣruf? Meṣruf i teǧǧa setti. Deg cehrayen ifuk kullec. Tezga twenza tekres. Amek, amek? Ad ṭṭsent a yessi, ad ṭṭsent. D acu tceggayeḍ ihi? Ulac. D aman kan i riɣ ad ḥmun. Ad sen-ssirdeɣ i teḥdayin-agi. Safi, ulac d acu ara ččeɣ nekki. Acḥal aya ur d-teqḍiḍ ara. Ulac. S wacu m-d-qḍuɣ, s wacu? Teṭṭalayeḍ ar lkaɣeḍ-a? Tenwiḍ d lbiɛ i ten-id-uɣeɣ, d sadaqa. Acu smitent? Efk-asent ad ṭṭḍent. Kkawen yidammen. Ulac ansa asent-fkeɣ. Dayen fehmeɣ. Dérangiɣ. Xli neffeɣ. Ça va, Nna Sekkura? Ça va. 1500. Tanemmirt-ik. Ḥmud-ik. Acu i k-yuɣen? D aqerruy-ik. Yella kra tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ? Ad k-d-awiɣ ad tesweḍ aman, mazal ur k-heggaɣ ara jus. Bismillah. Ṣṣeḥḥa-inek, s ḥellu-k. Ma yella ur teḥwaǧeḍ ara, ad ruḥeɣ ad ḍilleɣ i tmeɣbunt-nni n Baya, ur tesɛi ḥedd ala Ṛebbi. D acu? Ad ssudneɣ tiqcicin-nni deg umkan-ik. Yerbeḥ. Yerbeḥ. Ihi zeg-iyi-d dagi di tḥanut-im ad d-uɣaleɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Mselxir a Baya. Ɛeslama a yemma Nna Sekkura, mreḥba yes-m. Ad isellem Ṛebbi tamgerṭ-im a yelli. Amek telliḍ? Akken yebɣa Ṛebbi kan d aya. Acu i kem-yuɣen? Ugadeɣ amek ara teḍru yid-i. Neɣ anda ad d-ggriɣ. Ulac akk d acu yessefraḥen akk. Ccafuɛ, ur d-ixliq wayeḍ deg ɛayel. Meqqran, ur ixeddem ur igeddem, yerna 2 duru-nni i s-d-teǧǧa setti-s, yečča-ten akk di ddexxan. Ma d yessi-s yeǧǧa-tent akken mebla ayefki. Ɛni mazal yufi lxedma? Mazal. Ɛni ur ttruḥ ara ucanṭi ad yexdem? Ad inadi ayen yufa ad t-yexdem. Ad yexdem d amaneb. D ddnub fell-as ad yeǧǧ lmal akka mebla ayefki. D tidet-im akka dɣa a Nna Sekkura? D Meqqran ara ixedmen d amaneb? Argaz segmi ara d-yekker ala lmakla d tguni. Akka a yelli, win d-ikkren deg ukantu, ay iwɛer-as ad isrifeg. Meɛna setti-s akk i s-igan akka. Tesnum-as ḥlu ḥlu armi iɛwej tfettusin-is. Ma d tura ḥeṣleɣ-d deg-s nekk. Ay tabaɛ les voyous, armi d-ittaxer ula di lakul. Yettṣerrif kan deg portion n setti-s. Lameɛna, llan wid ur neɣri ara, ufan-d akk ciṭ uxeddim s wacu sellken iman-nsen. Alli lukan yebɣa ad ixdem yeshel, ttnadin akk medden anda ufan ad ṭṭfen, xir n wulac. Ad ixdem di lqahwa, ad ixdem serveur. Acu akked nekk? Nniɣ-as ad txedmeḍ yid-i di tḥanut. Ayen d-ḥellaɣ deg wass ad t-nebḍu. Akken yugi ad ixdem. Ah, tura yella ur sneɣnay ara iman-im. Iyya ad nruḥ ad nessired i tmecṭuḥin. Ah, akka. Yerbeḥ a Nna Sekkura. Acu kan, ɣaḍent-iyi ad tent-id-sekreɣ. Meqqran ur sent-yeǧǧi ara yakk ad ṭṭsent. Anef-asent ad smdent iḍes. Tura ad sent-ssirdeɣ kan ticeṭṭiḍin-nsent. Azul a Ferruǧ. Ɛeslama. Zemreɣ ad kecmeɣ? Tkecmeḍ? Kcem, kcem, gma-k atan deg usalun, kcem. Kcem, atan deg usalun. Azul a Krimu. Salem. Ah, la, ɛeslama-k a gma. Ɛeslama-inek. Mreḥba yes-k a sidi. Ahla. Ayen akka tberreḍ i leḥnak, Yak d lxir i k-id-yewwin tameddit n wass. Wellah ar wwḍeɣ-d zik. Iɛeṭṭel-iyi ukabba-nni-inu. Akabba? Wacu akabba? Akabba, deg-s lqecc, deg-s kullec. Ih, acu i t-yuɣen? Wellah ar wwin-iyi-t. Allah, Allah, ukren-ak akabba! Ata urgaz, a yemma-s rnu-d yiwen am wa. Yiwwas i tcebbeḥ tyaziḍt, yewwi-tt ufalku. Wellah ar tseḍsiḍ deg ukabba-agi. Ihi, imi d-tewwiḍ akabba, niqal tɛewwleḍ ad teqqimeḍ, ih. Teẓriḍ amek? Deg wasmi yemmut umɣar, ad t-iṛḥem Ṛebbi, qqimeɣ-d weḥd-i deg taddart. Ih, d acu i d-yeqqimen deg taddart? D adewwar-nni kan din kan. Lak a Salim, ini-d kan, fukeɣ akk ayen akken i d-yeǧǧa umɣar, tura usiɣ-d ar dagi. Ḥader ihi ma txemmleḍ i yiɣallen-ik. Ad truḥeḍ ad sen-tekkreḍ i tzizwa-nni n wasif. Ad sen-tekkreḍ i iḥerqan-nni. Ih, teẓriḍ belli amɣar iɛac s la retraite. Ih, yerna tizizwa neɣ iḥerqan-nni, ixeddem-itent kan akkagi, i usɛeddi n lweqt. Awah, awah. A wid i k-ixeddmen, banen. Keččini tennumeḍ aɣrum ar umeḍreḥ. Usiɣ-d ad xedmeɣ ula d nekkini. Ih, atni d les jeunes n taddart akk, d tiɣimit i ttɣimin, ṭṭfen akk tiɣemmar. Ulac ixeddim deg taddart, ulac, baḥ. Baḥ, baḥ. Qqar kan kgi ihi, baḥ, baḥ, baḥ. Ad twaliḍ s anda ara tawḍeḍ. Aql-ik tbaneḍ teqceqceḍ si laẓ. Ruḥ, ruḥ. Atan yella wučči di tkuzint. Anɛam, ɛni tebɣiḍ ad teččeḍ? Ma yella wellah ar ɣas. Ihi Allah ɣaleb ulac, ur nebni ara fell-ak. Ulac-ik di lprogram. Din din tuɣaleḍ-d. D anqab kan i tneqbeḍ. Neɣ ur k-teɛǧib ara ɛni lmakla? Ala, lɛali-tt. Ɛyiɣ kan, ass-a ad steɛfuɣ cwiya. Ih, ruḥ meqqar ɣer texxamt-ik ad tḍelqeḍ. Atan ẓiḍ anda i d-tezga. Akken ara s-xedmeɣ, ih. Ad ruḥeɣ ad ḍelqeɣ iɣsan-iw ula d nekk. Awa, awa. Atan, ruḥ awi-t. Ah, d kunwi. Fkiɣ-ak ssmana. Anda-ten idrimen f acu nemsefham? Rnu-yi-d yumayen kan. Au moins yumayen, ad k-d-awiɣ idrimen-ik. Yumayen. Ay, ddu, ay. Anda? Ay, ak-d-nniɣ. Anda? Anda? Tura nḥeqq lɣaba ad msefhameɣ akk-ik convenablement. Ha-tt-an. السلام عليكم. السلام. السلام. Acu k-yuɣen a chapeau-inek? Wala, ulac acu. Yelha. Awi-d kan lekwaɣeḍ-ik. Acḥal kan essuie-glace-agi-inek? Lɛar tura kan i yeḥbes acu. Icɛel stop. Icɛel? Ur yecɛil ara. Tesɛiḍ l'assurance temmut. Cɛel kan aclignotant. Ileḥḥu, xaṭer. Ileḥḥu, ileḥḥu. Ileḥḥu, lukan ileḥḥu, ad k-d-iniɣ ileḥḥu. Ay ar seddak. A chef, Allah akk aɣ-teǧǧem ar nruḥ ar nḥar cwiya. Ddu-d yid-s, ddu-d yid-s. Ay Fad. Balak ad tbujiḍ keččini. Ulac d acu ileḥḥun di tkeṛṛust-agi. Ad k-nekkes lpirmi. D'accord? Tesɛiḍ aprusi. Tura ad k-nerr PV. Nemsefham? D'accord, a chef. Ad truḥeḍ ad txedmeḍ akk les réparations, ad d-tuɣaleḍ ad k-d-rreɣ lpirmi-inek. Nemsefham? D'accord? Tikkelt-agi ad ak-semḥeɣ. Tikkelt nniḍen ad d-tɛeddiḍ dagi, akkagi, ad k-ttarraɣ fourrière. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, chef. Tura direct ar umécanicien. Ad ak-d-iniɣ azekka ṣṣbeḥ, ncallah, direct ar umécanicien. Err-as lekwaɣeḍ-is. Ax. Nɛam. Tecɛel ara daɣen. Ruḥ, ruḥ. Ruḥ, rapide. Axir a Nna Sekkura. Lxir a yelli. Axir a Nna Sekkura. Lxir a Si Faksamil, ɛeslama. Allah, Allah. Aql-akem d tilemẓit ass-agi. Aha kan a mmi. Ih. Acu ad kem-d-fkeɣ? Acu akka yellan, acu d-igran? Yella kul lxir a Nna Sekkura. Ifelfel, ṭumaṭic, baṭaṭa, ẓrudiya, claḍa. Ih, awi-d cwiṭ cwiṭ i kullec. Ah? I lebṣel ad kem-d-fkeɣ? Ah, lmakla mebla lebṣel. D win i d amezwar. Awi-d akka tura. Ruḥ kan a Nna Sekkura. Thenni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Aqerruy-iw. Awen ɛasen aseffa a Nna Sekkura. D aseffi d ṣṣeḥ. Anwa la tettweṣṣiḍ? A wagi d ccɣel-iw. A lɣaci tetten s wallen. Acu d-iwwi lḥal akka tura? Eǧǧ kan a Nna Sekkura. Ar tikkelt i d-iteddun, ad kem-d-xedmeɣ leḥsab. Akken tebɣiḍ a mmi. Nniɣ-as ad tɛeddiḍ ad teẓreḍ dadda-k Majid. Ad yefreḥ ma k-iwali. Aḥeqqa wellah ar ttuɣ akk ad kem-d-seqsiɣ. Amek i yettili ḥeqqa? Atan yiwen-is kan akken yella i yella. Tura wellah ar ttwaɣeṣbeɣ. Ad d-uɣaleɣ tikkelt nniḍen ad t-waliɣ ncallah. Ɛla xir a Nna Sekkura. Ad isahel Rebbi sifak a mmi. Nna Sekkura. Msa lxir a yelli. Ɛeslama-im. A cwiṭ n lxeḍra i m-d-wwiɣ. Akken kan tt-id-yewwi Sifaks d tajdiṭ. Ah, ṭṭef-itt a yelli. Ah. Ɛṭikem ṣṣaḥa a Nna Sekkura. Ulac deg-s a yelli. Ameqqran ɛni mazal yeṭṭes? Argaz ur d-yekcim ara s ṭul n yiḍ. Ama ad yufa amkan atan ixdem deg yiḍ. D Meqqran ad yafen axeddim. A lḥif-iw. I teqcicin-nni, ukint neɣ ṭṭsent? Roza kan i yeṭṭsen. Ḥakima attan kan dinna tettlaɛi weḥd-s weḥd-s. Ihi ad ɛeddiɣ ad t-waliɣ. Msa lxir a mmi. Ihi ad ɛeddiɣ ar deqqal. Nax. Ɛni tkuntaḍ ara? Ala, yelha. Bɣiɣ ad ṭṭseɣ. Susem-itent, a. Ḥku-yi-d taqsiṭ, aql usiɣ-d ɛyiɣ, seg wayen i d-ẓriɣ ur t-bɣiɣ ara. Taqsiṭ anda llan widak i yelhan, ḥku-yi-d taqsiṭ ay fakken akken ilha. Akken ad steɛfuɣ, ḥku-d ad ḥluɣ, ḥku-d ad ttuɣ ayen i xedmeɣ ass-a. A belleɛ! Bɣiɣ ad ṭṭseɣ i m-d-nniɣ. Amdaku i xedmeɣ ass-a.